Halo guys, balik lagi di Just Belong channel guys. Oke guys, jadi di vlog gue kali ini gue akan membahas tentang alat-alat keselamatan di atas kapal part keduanya guys. Jadi buat kalian yang baru saja nonton vlog gue kali ini, kalian bisa cek deskripsi di bawah untuk melihat vlog gue alat-alat keselamatan bagian pertamanya guys. Dan jangan lupa subscribe dulu channel gue ya guys, like jika kalian suka, dan kalian share jika vlog gue kali ini bermanfaat. Seperti apa alat-alat keselamatan part keduanya guys, langsung aja check it out guys. Alat keselamatan bagi kru yang bekerja di atas kapal wajib mengetahui penggunaan alat-alat keselamatan di atas kapal. Berikut alat-alat keselamatan yang harus diketahui setiap kru adalah Scotchy Free Fall. Ada dua metode launching atau rilis Scotchy Free Fall ini guys. Yang pertama menggunakan David seperti sekarang yang kalian lihat di vlog gua kali ini guys. Penurunan Scotchy menggunakan David karena sekarang kita lagi simulasi untuk abandon ship atau meninggalkan kapal. Jadi seperti ini gambaran untuk kalian jika terjadi keadaan darurat di atas kapal. Kita sudah siap meninggalkan kapal menggunakan Scotchy, dan di dalam Scotchy Free Fall ini juga kita sudah dilengkapi dengan peralatan-peralatan yang lengkap guys, seperti jangkar apung, dayung, baju tahan dingin, air minum, pancing, makanan, dan masih banyak lagi guys. Jadi sebagai kru kapal kita sudah siap jika terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, dan maka dari itu setiap pelaut wajib mengerti menggunakan alat keselamatan di atas kapal ya guys. Oke guys, kita lihat saja isi dalamnya seperti apa guys. Lifeboat Free Fall ini guys. Oke guys, seperti ini guys isi dalam Lifeboat Free Fall. Juga kita dilengkapi dengan kemudi guys. Di sini ada kompas, panel-panel di sini guys, tombol starter, dan di sini juga kita dilengkapi dengan medical guys, obat-obatan juga sudah siap. Dan di dalam Scotchy Free Fall ini kita sudah dilengkapi juga dengan makanan guys. Di sini kita sudah ada makanan emergency. Jadi sewaktu-waktu keadaan darurat kita tidak kelaparan guys. Seperti ini bentuk makanannya guys. Ini makanan emergency guys. Jadi saat survival di tengah laut menunggu tim rescue datang, kita tidak kelaparan guys. Cara menghidupkannya cukup gampang guys. Di sini ada switch untuk baterai guys. Jadi di sini ada dua baterai, kita bisa pakai salah satu saat emergency, kita hidupkan. Kemudian step selanjutnya kita hidupkan ke kiri gini guys untuk restart. Setelah kondisi oil pressure-nya sudah bagus, kita pindahkan lagi. Di sini ada starternya guys, tinggal kita hidupkan. Cukup simpel penggunaannya. Ini untuk maju mundurnya kapal guys. Dan ini untuk launching otomatisnya guys. Jadi saat menurunkan Scotchy Free Fall ini, kita cukup menarik handle ini guys, dan otomatis lifeboat ini akan meluncur bebas ke lautan guys. Oke, jadi seperti ini bentuk dalam Scotchy Free Fall guys. Oke.
Oke guys, alat keselamatan yang selanjutnya adalah life raft guys. Life raft ini sejenis skoci juga guys. Dia berbentuk kapsul, dan penggunaan life raft ini juga cukup mudah guys. Kita hanya cukup menarik gas atau pompa yang akan mengembangkan life raft ini guys menjadi sebuah skoci seperti ini guys bentuknya jika sudah terkembang. Dan life raft ini penggunaannya atau merilis di tengah lautan juga cukup gampang guys. Di sini ada metode untuk penggunaannya guys. Ada 5 step. Yang pertama, kita cukup melepas hook yang ada di bagian bawah ini guys, dan kemudian kita mengangkat dan melemparkannya ke tengah laut, dan kemudian kita menarik tali ini guys. Ini sejenis pompa untuk mengembangkan life raft tersebut, dan life raft tersebut akan terkembang seperti ini guys. Kalian bisa lihat. Langkah pertama, kita cukup melepaskan hook ini guys. Hook ini kita lepas tembakelnya ini guys, dan kita menggotongnya, melemparkannya ke tengah laut guys. Melemparkan ke tengah laut, dan kemudian kita menarik tuas pompa ini guys. Jadi pompa ini secara otomatis akan memompa life raft yang ada di dalam ini guys. Dan kemudian kita bisa merilis menggunakan David juga guys. Di samping sana juga ada David untuk mengangkatnya dan menariknya guys. Sudah terkembang, kita bisa menurunkannya ke tengah lautan dengan menggunakan metode otomatis. Di sini kalian bisa lihat ada sebuah alat guys. Alat ini jika terkena tekanan air, dia akan otomatis melepas bagian yang ada di sini guys. Dalam kedalaman berapa meter, dia akan otomatis melepas bagian ini, dan otomatis pengikat life raft ini akan lepas guys, dan mengapung ke atas permukaan air dan akan mengembangkan life raft ini secara otomatis guys. Jadi penggunaan life raft ini sangat penting jika keadaan darurat di tengah laut guys. Dan life raft ini juga dilengkapin dengan makanan, minuman, dan alat pancing serta jangkar apung guys. Jadi di dalam life raft ini cukup lengkap peralatannya untuk kita survival hidup di tengah lautan guys, sampai menunggu bantuan dari rescue penyelamat. Yang selanjutnya adalah rescue boat. Rescue boat digunakan untuk pertolongan saat orang jatuh ke laut guys. Kecepatannya harus lebih cepat dari lifeboat free fall. Dan di Pacific Legend, rescue boat ini dianggap boat nomor 1 penggunaannya setelah lifeboat free fall. Bisa digunakan untuk abandon ship atau meninggalkan kapal. Jadi seperti ini gambaran alat-alat keselamatan yang wajib pelaut ketahui. Semoga bermanfaat ya guys. Oke guys, seperti itu guys gambarannya tentang alat-alat keselamatan part kedua di atas kapal ya guys. Semoga vlog gua kali ini bermanfaat buat kalian, dan pesan gua buat pelaut-pelaut Indonesia, alat-alat keselamatan di atas kapal ini sangat penting bagi kita ya guys, terutama saat emergency. Jadi wajib buat kalian untuk mengetahui cara penggunaannya. Jadi saksikan vlog-vlog gue selanjutnya, and see you, goodbye guys.